Evet, merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde pop-up'ın gelirken çıkaracağı sesi eklemeyi göstereceğim arkadaşlar. Bu tür programlarda ses olmalı mı diye sorarsanız zannımca olmaz. Çünkü neden? Kütüphane programı, bir masadasınız, çalışıyorsunuz. Oradan pop-up sesi geliyor, oradan buton sesi geliyor. Ama buradaki amacımız müziği eklemek arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Görmüş olduğunuz gibi bonus klasının içerisindeyim. Bu da bir bonus. Ses çal diye bir metod oluşturalım arkadaşlar. Public static void olarak bana veri döndürmeyeceği için arkadaşlar ses çal diye bir metot oluşturuyorum arkadaşlar. Az önce bir önceki dersimde bazı dil sürçmeleri yaşamış olabilirim. Statik dedim, dinamik yerine statik kelimesi kullanmış olabilirim arkadaşlar. Onu da bir söyleyeyim dedim. Şimdi bize ne gerekiyor? Bir media player gerekiyor arkadaşlar. Media player diye arkadaşlar. Şimdi bu sizde gelmeyebilir. Ben eklemişim sanırım. Evet, media diye eklemişim arkadaşlar. Player diyorum arkadaşlar. New media player. Ve şimdi media player'ıma da arkadaşlar neyi çalacağını söyleyeceğim. Open diyorum. Bunu URI yöntemiyle çağıracağız arkadaşlar. Buraya. Şimdi metotlara bakalım. Evet. Benim kullanacağım arkadaşlar override metodu bu arkadaşlar. Yolu söyleyeceğim. Sonrasında ise bana faydası dokunan URI-kind arkadaşlar. Biçimlendirilmiş falan muhabbeti var. Tam bilgim yok ama arkadaşlar URI-kind'la arkadaşlar bunun da relatif özelliğini seçerekten arkadaşlar ben şimdi buraya ekleyeceğim müziği buraya ben eklemişim ama bunu sileyim arkadaşlar. Baştan ekleyelim. Evet. Şimdi ben geliyorum projeme. Yeni bir klasör ekle diyorum arkadaşlar. Müzik diye. Ve içerisine de müzik dosyamı alıyorum arkadaşlar. Burada new item yerine existing item diyerekten arkadaşlar müziğimi içine atıyorum. Ve müziğime de şunu diyorum arkadaşlar. Özellik kısmından don't copy yerine copy always diyorum. Bu ne yapacak? Bunu hemen söyleyeyim size arkadaşlar. Open folder diyorum. Şimdi bakalım. Bin class şurada proje dosyası içerisinde müzik diye az önce açtığımız klasör var. İçerisinde ise pop-up wow'ımız var. Bin debug içerisinde görmüş olduğunuz gibi müzik diye bir klasörümüz yok. Ama ben hemen bir çalıştırayım arkadaşlar. Ve kapatayım. Ve tekrardan oraya gideyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buraya geldi. Existing item demem ve properties'den onun da copy always demem de arkadaşlar buraya gelip benim debug bin içerisindeki debug klasörüm içerisine bunu ekledi. Şimdi gelelim player'ımızın çalışmasına arkadaşlar. Ama buraya ne yazmam lazım? Müzik klasörü içerisindeki popup.wow bunu çal diyorum arkadaşlar. Hemen testimizi yapalım. Evet, ses gelmedi. Neden ses gelmedi? Hemen buna bakalım arkadaşlar. Neden çalmadığını sanırım siz de fark ettiniz. Çünkü metodumu çalıştırmadım arkadaşlar.
Metodu, metodumu çağırmadığım için tabii ki çalışmaz arkadaşlar. Bazen böyle hatalar yapıyorum. Normalde çalışırken de yapıyorum. Aslında kafam oraya yoğunlaşıyor. Şimdi deneyelim. Evet. Kapağın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pop-up açılırken bir de kapanırken çalsın. Evet arkadaşlar, bir de kapanırken bu ses gelsin. Evet. İşte ses ekleme böyle arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere.